Merhaba arkadaşlar. YouTube'daki videolarımın altına sıklıkla gelen sorulardan bir tanesini sizlere videolu bir cevap vereyim. Merhaba, muhabbet kuşlarımın kafesine ne zaman yuvalık takmalıyım? Arkadaşlar şimdi sorumuz güzel. Bundan püf noktaları var. Diyelim ki muhabbet kuşunu çift aldınız ya da bir çift muhabbet kuşunuz var. Kafesi buna göre ne aralıkta takabiliriz? Yeni bir muhabbet kuşu çifti aldıysak eğer 3 gün kafeslerine alışsınlar. 4. gün muhabbet kuşunuzun kafesini, yuvalığını takın. Diyelim ki sizin muhabbet kuşunuz 1-2 yıldan beri sizde ya da 5 aydan beri sizde. Siz elinizde bulunan çift muhabbet kuşuna yuvalık takacaksınız. Bunu da hemen takabilirsiniz. Evinizde olan 15 günü geçmiş olan kuşlara hemen yuvalığı takabilirsiniz. Ama siz yeni bir çift kuş aldıysanız ortalama bir 3 gün falan dursun ya da bir hafta dursun. Ondan sonra yuvalığı takmanızı tercih ederim ben. Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar kolay kolay muhabbet kuşlarınızın yavru alımında herhangi bir sorun çıkmayacaktır. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sorularınızı videoların altına yazın. Ben de ona göre en kısa sürede cevap vermeye çalışacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar.